kali ini ibu oleh dolan sing penting makem sik. Oke. Kali ini ibu oleh dolan sing penting makem sik. Oke. Hari ini ibu oleh dolan sing penting makem sik. Oke. Hari ini ibu oleh dolan sing penting makem sik. Oke. Hari ini ibu oleh dolan sing penting makem sik. Oke. Hari ini ibu oleh dolan sing penting makem sik. Oke. Oleh dolan sing penting makem sik. Oke.